Bhí cháirte seo den chéad iirecht stílaní I bhór a bhíútíomh agus chun é a bhíútíomh scatí bín sé níos éascí rudí óla má léirítar an Bealach Micheart le rud a dhéine agus an sin an Bealach ceart, so sa géad chuid gon chláir seo an léirdíomh chunas thosaí an daoine faoi documéid a chur le chéile agus in áíre níhé an Bealach is fearr le tuairt bhí go háirithe más document fada atá ann tá tú an fáil bhfuil leis tá más litir tá lehanach nó gá nó mamram sciúpaí ach má tá go rudaigh nó tráchtas le chéile tá sé bhád níos éascí an formáidú a bhainistú ón tús agus chun é bhainistú gart an tús níor bhharda sé bheith ar neolalas faoi stílaní in Microsoft Word MS Word mar sin sin bailach ammantí a háigen daoine faoi documéid a chuir le chéile céim fá ar dús ceangan na chéad ceisní chuing orí ná céim fá a gcóí ar oscinn tú documéid a Microsoft Word go nosclíonn sé I Times New Roman méid a dóigh gan bold gan italics gan lína faoi agus an fá go nosclíonn documéidí Times New Roman a dóigh I gcónaí agus iad líon álínhe ar chlé ná go bhfuil tú I hanahéin ag play le stíl in Microsoft Word agus go honúil go leor daoine ní bhíonn siad a play riamhach leis an stíl se agus an stíl a thugtar ar seo ná norma na tá na stílaní luatin seo chugus ar clé ar mar uirlaí agus mar ecinn sibh Tá cúpla gan difriúil heading 1, heading 2, heading 3 ach an cean a bhíon ann na gcónaí ar oslíonn tú document a Microsoft Word a dús ná normal agus is é sin Times New Roman a dóigh agus an rudí ghéanaan daoine ná tosíonn siad amach úsáid normal agus an sin chuann siad a rounní hain ó hé formáidú a bhaim ar normal ar nós mar tá a dhéanana amsa é sa lár clótrúm méid a fithe téad mis fiú é ana níos mó ná fithe fithe sé aber agus an sin do bhí darthta sé sin ra mhór so athrómuid Jamie Imi bhach ná sé sin ra mhór sa athrómuid sin go dtí 8 beidir san sin botún eile dhéanaan daoine go minic ná le goráid tin céile nach eile chuir dhéanaan siad ach brúann siad ar return go dtí go mé mar arís racha mé na ba me tuispáintíh sa géad agran eile cén chuí lena seo dhéana I gceart ach aber go mé is gurí ahrú go dtí Verdana séideag agus seo mar déach rins agé a géisteach le seo mar déach si bheith tosú ar ráachtas agus tá sé sin rohhar so ahromidé sin go dtí cairdeag agus chuirmid haon bu go haon scatí freisin leitráachtas níos tá gur an corp duine sé sin mé gur corp an tráachtas so pu go mé cean eile beidir Georgia an seo dóigh agus tá sé fós airló trúm so dá mé fáil ré leis sin so ní me an mór an a scríomh agus leanan sé rá mar sin just gur mé cúpla teach cúpla lína le go mai alt líonanta suas
Now trácht is ammantí an sin by tú grá by tú tuairt tagart go duine chéint, so an sin by tú géirí go mbeidh an ráit is sin is stíaltló eile agus ammantí angathe is tí, so conas a thugam se faoi sin, well is féidir indentation go beidir centimeter a chur bhaim agus go mbeidh sin a bhaim ar híal láimh deise gur meach hían centimeter bháin ar an dá híamh, so cé a déir agus te go bhí dear nach an cló sin i gceart, so beidir go nachromid go dtí aerial beidir an uair seo agus méid de agus tá níl sé bíchar goach sé mó as hain agus an sin tú go le ráis go dtí an cló a bhí agat, so cadú fáil ré leis an mór an anró atá an seo cá mé go le ráis go dtí náid agus an náid agus tá mé fós ar aerial, so cá mé go le ráis go dtí Georgia a dóigh agus leanan sé ráid mar sin go dtí go mbeidh ammantí rud a dhéanaan daoine ná chun an formáidí ó chuineáil déine siad rud a chópáil copy and paste agus thuirfí dear gur ahan Word gur héimpun go dó an pointe seo, so agus leanan tuairt. Now, ní hé seo an bealach le tuairt faoi go háire document fada. Tá chuile thart á lámh seall agin ag úsáid normal. Tuairfaí deara was an seo normal plus verdana. Normal plus verdana a séideag. Ní chear go meach muid á lámh seall seo an bealach seo ar churbe. Now, breaníonn sé okay, ach nuair a hagann sé go dtí an stáid go bhfuil go leor leathaní is tí agat, feice tú go leor faibaní agus ba go leor anró a baint leis. Má dhéanann tú an bealach atá a bheits á léir sa géad scanán eile, bé tú ná rudí ar nós clár ábhar ú aibriach a ghinúint, tagartí a ghinúint agus go leor rudí eile tríd an rud seo tar bhanam Stileanna. So breaní má sé seo an bealach a chuirn tú document le chéile, breaní ar géad cean eile le fáil amach faoi bealach níos fearr.